Hand sanitizers are provided inside the train. Thank you. Li obligatwar ki ou port ou mask avan ki ou kapav vwayaz dan Metro Express. Ena hand sanitizer dan tou trin. Mersi. Next station, Belle Rose. Prochaine station, Belle Rose. For the convenience of all passengers, please move towards the center of the train. Thank you. Pou ed tou bann pasaze, al kot konpartiman trin ki omilie. Mersi. Belle Rose. Next station, Quatre Bornes Central. Prochaine station, Quatre Bornes Central. Dear passengers, for your own safety, please hold on to the yellow handrails. Thank you. Avi a tou bann pasaze, pou zot prop sekirite, atrap bann bor zonn pandan toulelong di traze. Mersi. Next station, Quatre Bornes Central. Prochaine station, Quatre Bornes Central. Quatre Bornes Central. Attention all passengers. This is the last station of this service. Please take all your belongings and alight the train. Thank you for travelling with Metro Express.